Daith. Da ni yn mynd i edrych ar Iesu'n cerdded ar y dŵr. Dwi'n mynd i orffen, cos dwi'n dod nôl i orffen y gyfres ar y daith. Nes i dorri Pregeth yn ei hanna. A mae hynny fis yn o'r fan hyn. Dwi'n gwybod chi ath yn is. Y wythfed o fai nes i dorri Pregeth ar ei hanna. So nôl chi cael hynna'r Pregeth gweld fe. Ond mae hwn yn sôn am gerdded ac am gerdded gyda'r Iesu ni at yr Iesu. Dyma Iesu'n gwneud i ddisgyblion fynd yn ôl i'r cwch a chroesi drosodd o'i blaen. Ar ôl iddo anfon y dyrfa adre a eith I ben mynydd mwyn cael lle tawel I weddio. Roedd yno ar ei ben ei hun ac roedd hi'n nosi. Erbyn hynny roedd y cwch yn bell o'r tir ac yn cael ei daro gan y tonnau am fod y gwynt yn ei erbyn. Yna rhywbryd ar ôl 3 o'r gloch o bore, aeth Iesu allan atyn nhw gan gerdded ar y dŵr. Pan welodd y disgyblion yn cerdded ar y llyn, roedden nhw wedi dychryn am ei bywyda. Ysbryd ydi o, meddai nhw, gan weiddi mewn ofn. Ond dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae'n iawn, fi ydi o, peidiwch â bod ofn. Arglwydd, os mae ti sydd yna, a dwi'n dychmygu nhw'n gweiddi ar ei gilydd, oherwydd y storm a'r dŵr, mae rhaid bod yna dwrwyd oedd. Mae'n iawn, fi ydi o, peidiwch â bod ofn. Arglwydd, os mae ti sydd yna, meddai Pedr, gad I mi ddod ata ti ar y dŵr. Iawn, tyrd, meddai Iesu. Yna camodd Pedr allan o'r cwch a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Ond pan welodd mond gryf oedd y gwynt, roedd arno ofn. Dechreuodd suddo a gwaeddodd allan, achub fi arglwydd. Dyma Iesu yn estyn I law ac gafael ynddo, ble mae dy ffydd di, meddai wrtho, pam nes di amau? Wrth iddyn nhw ddringo I mewn i'r cwch, dyma gwynt yn tawelu. Dyma rhai oedd yn y cwch yn ei addoli a dweud, ti ydi mab Duw, go iawn. Da ni'n diolch I Dduw am ei air. Allwn ni gymwyso hwnna mewn gymaint o ffyrdd yn ydw. Pwyslais ydi ffydd yn Iesu Grist. Cadwch y ffydd yn Iesu Grist. Beth bynnag ydi'r amgylchiadau gan yn ei wynebu. Dwi'n meddwl bod ni am gael can arall yn? Amser. Ti'n gwybod chdi? Gadi. Gadi tan tro nesaf. Na ni gael o'n edrych sy'n nesaf? Oce, deal. Oce, gasper y sgrian. Mi ar ôl y Pregeth. Wel na, gweithio'n mod, ydyn nhw ddim yn bob amser yn dweud. Dyna mod. 37 mlynedd yn dweud arall. Occupational hazard yma. Reit, dwi eisiau dod nôl I orffen y gyfres yma, 6 pregeth oedd I fod. So mae hon yn pregeth 6B o gyfres y daith, oce? Nes I brygethu pregeth 6A mis yn ôl. Felly dwi wedi hatgoffa chi wrth I ni gloi y gyfres y daith, beth oedd y cynnwys. A dwi'n gobeithio am sleid nesaf ar ôl yr emyn yma. Ni, pregeth y daith. Os am un o blaen hwn, agos? Dos yn ôl I hwnna ta? O ie, y daith. Dyma y pump oedden ni wedi edrych arnyn nhw. Y syniad yn y meddwl I oedd y teithiau yn y Beibl, pobl yn teithio efo'i gilydd a canfuddocad y teithiau hynny iddyn nhw roi criw o bobl ac hefyd fel unigolion. Taith enwog gyntaf, taith Abraham, cael ei alw gan Dduw I ddechrau, ac yna yn ddiweddarach Israel yn yr anialwch. Ac ar y daith mi oedd pobl Dduw wedi dod I adnabod Dduw yn well, 40 mlynedd yn yr anialwch. Yn ail oedd nhw wedi dysgu fod Dduw wedi cynnal nhw drwy'r anialwch, drwy'r profiadau, drwy'r brwydro. Ac yna ar y daith hefyd, oedd nhw wedi dod I adnabod I gilydd yn well, fel cenedl a fel criw o bobl Dduw.
hefyd, mae yna un arall, sef yn bersonol o ddan nhw wedi dod i adnabod ei hunain. A bod y daith wedi rhoi cyfleon i hyn ddigwydd yn ei calonna ac yn ei profiadau o fyw fel pobl o dda ffydd yn Iahwe Duw. Yr ail daith ar ni edrych arni hi, o taith Iesu yn Lug cyfeithbed Benon. A mae sôn bod Iesu Grist wedi mynd ar dram mewn ardal gyfyngedig, ac wrth iddo fo fynd grwydro. Mi o'n nhw'n pregethu teyrnas Duw, yn newyddion da, mi o'n nhw'n cyflawni gwyrddiad yn iachau ac yn helpu pobl. Y dryden daith oedd sydd y blodau taith Iesu Grist i mewn i Jerusalem. A pobl yn mateb i Iesu ar y daith honno, Pharisïaid yn mateb, bobl oedd o gwmpas yn gofyn y cwestiwn, ai hwn ydi Meseia Duw? Ai hwn ydi'r gwaredwr mae Duw wedi ei anfon? Ac mi oedden nhw'n ystyried i'w mateb nhw. Bedwaredd daith oedd Sul y Pas a hanes hyfryd gan Lug am y ddau yn cerdded i y maes yn drist a digawon. Ac wrth iddyn nhw gerdded, dyma yna berson dieithr yn ymddangos a cyd gerdded hefo nhw. Ac oedd o'n ddim yn gwybod Iesu Grist oedd o. Ac wrth iddyn nhw gyrraedd i tŷ, dyma nhw'n dweud wrth Iesu, ti di mewn i gael swpar hefo ni, ti di gerdded yn bell. Ac mae Iesu'n mynd i mewn. Ac ar doriad y bara wrth iddyn nhw bita, dyma nhw'n sylweddoli na Iesu oedd o. Bod o wedi atgyfodi, bod o wedi concro marwolaeth. Ac oedden ni'n edrych ar bethau fel bod Iesu gallu bod hefo ni a da ni ddim yn ymwybodol i fod o. Dach chi'n bod, yn y bywyd, da ni'n gallu cerdded yn agos at Dduw. Cael ffydd. Mae yna gyfnodau yn dod lle da ni'n pecau oddi wrth Dduw a Iesu. Ond iawn, dechrau, di Duw yn diflannu, di Iesu ddim yn peidio bod oherwydd yn diffyg ffydd ni'n ymlyniad ni. A bod Iesu bresennol gyda'i bobl bob amser, hyd yn oed pan da ni ddim yn ymwybodol o'i bresennol. Dwi'n hoff iawn o hanes daith i'r maes. Yna ddaru ni edrych yn bumed ar daith Saul a daith yn Paul. Oedd wedi cael caniatad i erlyd Cristnogion ac oedd o ar ei ffordd taith i'r 140 o filltiroedd i Damascus i fynd rownd y synagogau yn y fan honno i ddal arestio a chosbi pobl yn dweud bod Iesu Grist wedi atgyfodi yn ddod yn Meseia. Ond wrth gwrs ar y daith, dyma Iesu yn ymddangos ac yn siarad ac yn ymyrryd yn ei fywyd ac yn newid bywyd Saul yn llwyr ac yn gyfan gwbl. Ac fe ddaeth yn apostol i'r cenhedloedd. Hynny yw, fe dewisodd Duw Saul i fod yn Paul, oedd yn rhannu'r newyddion da. A ddaru ni ystyried yn y fan honno y ffordd mae pobl yn dod i ffydd. Bod yna rei bod yn sydyn weithiau, oedd Paul wedi bod yn brando ar y Cristnogion ma'n tystio, oedd ys amser braith. Bod yna bobl yn dod yn dros gyfnod o amser i ffydd ac i gredu yn Iesu Grist. Bod rei o'na ni wedi cael yn magu lot rhan fwyaf, dwi'n siŵr, i magu mewn eglwys Cristnogol, wedi clywed yr hanesion. Ond ar y daith, da ni'n gorfod gwneud penderfyniad. Dwi am credu Iesu Grist. Dwi am ddilyn Iesu Grist. A dwi am wasanaethu Duw, gyda phobl Iesu Grist. Ydyn nhw'n lot o stwff yn y daith. A maen nhw'n gyd fel podcast. Ac os da chi'n gallu gwrando'r podcast wythnofion neu rhywbeth, ac ydych chi'n gwrando arnyn nhw efo Cristnogol neu wrth gerdded, mae'n pregetau i gyd ar pod, ia? A SoundCloud. Dwi'n gwrando arnyn nhw fan hon. A maen nhw hefyd ar YouTube, channel Ebenezer. Rwan ta, gloi, ond eisiau nhw fath o hel yn meddyliau i gyd at ei gilydd, ac oedd o ddim yn beth hawdd mewn gwirionedd. Y syniad yma o'n fywyd ni fel Cristnogion, fel taith.
Fel taith da ni yn ei gerdded yn ystod y bywyd hwn, mae daith yn cychwyn mewn ffordd pan da ni'n rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu, neu bod gyda ni ddiddordeb yn Iesu, a bod ni ar y ffordd i ffydd, ac ar y ffordd i gredu. Ac yna da ni yn cerdded, a mae'n nodweddion arbennig i'r daith. Di pawb ohono ni ddim yn cael yn un profiadau y daith. Mae yna gyfnodau anodd i rei pan mae eraill ar y daith yn cael cyfnodau rhwydd. Weithiau mae rei yn llawn ffydd a mae pobl eraill yn gwercian. Mae yna rei sydd yn ifanc yn y ffydd, mae yna rei sydd yn fwy profiadol yn y ffydd. Mae rhai ohono ni aman ar y daith ac eisiau cael yn calogi. Mae'n cyflwr ni'n amrywio, da ni'n i gyd fel jelly tots, da chi'n bod yn allan o'r ffatri. Dwi'n cofio beth i jelly tots? Jelly babies yna. Jelly babies. Yn unio yn un fath. Will Brian yn cyn Daniel Owen yn den y nofel. Oedd o'n gwrthwynebu addysg i wynidogion mewn colega. Oherwydd ar ôl i wynidogion fynd i goleg draw fanna, oedd o'n dod allan fel penny stamps, sef o bob gweinidog yn union yn un fath. A weithiau, o fewn i gylchoedd Cristnogol, da ni'n disgwyl i bawb bod yn union un fath, bod cyflwr i cael hwnna'n yn un fath, bod nhw'n yr un man, bod nhw'n gryf ac yn iach yn y ffydd. Ond nid dyna ydy bod yn rhan o eglwys na chi. Nid dyna'n cyflwr ni. Da ni fyny ac i lawr, da ni lan a lawr, da ni'n positif, da ni'n negyddol, da ni'n cael amser caled. Ac hefo'n gilydd, mae rhaid i barchu hynny ymhlith y pobl sy'n cerdded efo ni. Mae'n bwysig dwi'n credu, da. Mae'n bwysig. Oherwydd fel yna, da ni'n parchu'n gilydd a da ni'n cynnal yn gilydd o fewn i gynulleidfa o bobl Duw. Ar y daith, na i jyst sôn am ddau beth i gloi. Beth gyntaf ni bod ni'n cerdded gyda'r Iesu ar y daith. A mae hwn o'n ffaith bob amser sydd yn wir i Gristion. Da ni'n cyd-gerdded, da ni'n teithio ar y daith yma drwy'r bywyd y meidron yma. Ac os da ni'n rhoi ffydd yn Iesu, mae'n addewid bod yr Iesu gyda ni bob amser hyd diwedd y byd. Dyna i adnod oes, 28. Ac yn awr nhw i fi gyda chwi bob amser hyd diwedd y byd. Dyna'r addewid gan yr arglwydd yw, conqueror angen. Dwi hefo chi, beth bynnag sydd yn digwydd, beth bynnag ydy'r trienni da chi'n wynebu, dwi yma. Dwi hefo chi, dwi'n cyd-gerdded gyda chi. Ac felly, yr angenrhydrwydd i ni fod yn ymwybodol o bresenoldeb cyson Iesu Grist. Ac i fod wedi dweud wrth y disgyblion wedi gywan 14 am yr ysbryd glân. Bydd o'n deud am yr ysbryd glân, ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Yr ydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda'r chwi yma'n aros ac yno chi y byd. Mae'r Iesu yn addo'r ysbryd glân, os da chi'n credu yno fi, gewch chi'r ysbryd glân, a mi fydd ym rhestr, da ni'n gofyn weithiau, wel sut mae Iesu hefo fi? Trwy'r ysbryd glân. Mae'r Iesu hefo ni drwy'r ysbryd glân. Os dwi ddim yn gadael, meddwl Iesu fydd yr ysbryd ddim yn dod. Mae'n da bod fi'n mynd, oherwydd mae'r ysbryd yn dod. A da ni'n ôl efo pan sy'n cael ei boed fod ei halon i ti'n demra. Mae Iesu hefo ni. A peidiwch ag anghofio hynny. Hyd yn oed pan da ni'n pellhau, mae'r addewid yn parhau. Mae Iesu gyda ni. Ystyriwch chi a chredwch chi. Da ni fydd ar y penna'n hunan. Ac yna mae y darlleniad yn Hebreaidd. Dim ond meni oes. Mae hwn yn gyfarwydd iawn i ni. Torf o gwbl tystion
A rhedeg y ras, ynde? Rhedeg y ras. Cyrchu at yn ôl, a'r llinell derfyn o'n blaen ni. Pobl ffydd, pobl Iesu. Be da ni fod i wneud? Cadwch eich golwg ar Iesu Grist. Meddyliwch amdano fo. Darllenwch y Beibl, gweddiwch, siaradwch ar Iesu wrth i chi redeg y ras. A peidiwch a diffrygio. Dyma daith, dyma'r bywyd, a dyma mae Duw gofyn i ni wneud. Gan gadw i'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. A mae'n cymharu wedyn yn ni hefo Iesu, dydy. A wrth gwrs mae teithio hefo Iesu yn golygu bod ni'n dilyn Iesu. Mae'n cael ei ddisgrifio fel y bugail da, dydy. Ac yn dwyrain, mae'r bugail yn arwain yn rhaid, a mae'r rhaid yn dilyn. Felly, da ni'n dilyn yr Iesu, da ni wedi ddysgu yr esiampl mae o'n ei roi, y cariad rhyfeddol drwy y groes a'r atgyfodiad yn mynd i'r eitha. A felly, da ni'n dilyn yr Iesu, gan mae fo ydy y bugail da. Mae'r ein pan ni'n iau yn cerdded dipyn ar y mynyddodd, oherwydd dwi'n cofio dringo i fyny pen yr olaf wen i bell yn agor. Pen yr olaf wen, da chi'n codi o Nant Francon wrth ymyl Cristnogol, a mae o'r llethyr serth i fyny ochr draw, a mae Cwm Idwal tu ôl i chi. A dwi'n cofio criw o hwnna yn cerdded i fyny i gopa pen yr olaf wen. Wedyn mae Carned Dafydd, a wedyn, bellach wedyn, mae Carned Llywelyn. A mae pen yr olaf wen yn dwyllodrus, oherwydd bod chi'n meddwl bod chi wedi cyrraedd y copa y bell o flaen llaw. A mae serth ofnadwy ar y dechrau, a da chi'n cerdded i fyny. A wedyn, da chi'n gweld rhywbeth sy'n ymddangos fel y copa. Da ni bron y cyrraedd. Da chi'n cerdded yn eich blaen, a da chi'n cyrraedd fan yna. A mae yna fwy o lawar i fynd o'ch blaenau chi. Da chi'n mynd eto dros rhyw lethr a meddwl, dwi wedi cyrraedd y copa dwi yna. Ond mae yna fwy i fynd eto. Ac oedd rhai o'r criw yn ddim o'n ffit ar ei eraill. Sa chi'n agor rhai o'n nhw. Ond oedd yn dechrau diffygio. Ond mi oedd yna rhai fwy profiadol a fwy ffit. Yn annog y lle. Dywch o'n, da chi wedi blino. Da chi eisiau lerchu dilyn to. Da chi eisiau mynd nôl yna. Ond dywch oedd nhw'n ysgogi ni i fynd yn y blaenau tuag at y copa. A mae'r arglwydd Iesu'n gwneud hyn efo ni, mae o efo ni ar y daith. Yn yn ysgogi ni, yn yn ysbrydolion nethu ni. Da ni'n cerdded hefo'r Iesu. A wedyn yr ail beth ydy bod ni'n cerdded gyda'n gilydd. A mae hwn yn beth eithriadol o bwysig i ni fel eglwys i gofio ac i weithio arno fo ar ôl y cyfnod ôl Covid. A mae lot o bethau wedi cael ei chwalu i raddau. Fel Cristnogion, fel aelodau mewn eglwys, mewn gynulleidfa bach fel Ebenezer, mae'n bwysig bod ni'n cerdded y daith gyda'n gilydd. Nid peth iach yn ei Gristion bod ar ei ben ei hun, heb gysylltiad efo cyd-Cristnogion. Oherwydd wrth gerdded efo'n gilydd, da ni'n ysbrydoli'n gilydd, da ni'n annog yn gilydd, da ni'n caru'n gilydd, da ni'n helpu'n gilydd drwy gyfnodau o dywyllwch a chyfnodau anodd. Ond mae'n rhaid i ni weithio ar hyn, oherwydd bod ni'n byw mewn cymdeithas yn y gorllewin, sy'n rhoi gymaint o bwyslais ar yr unigolyn. Be mae'r unigolyn yn meddwl sydd yn bwysig? Be sydd wedi barn yr unigolyn sydd yn bwysig? A does yna ddim gymaint o bwyslais ar gymuned a phobl hefo'i gilydd. A mae'n bwysig fel eglwys Cristnogol bod ni'n sylweddoli na corff Iesu Grist yda ni, na criw o bobl yn Iesu yda ni yn teithio gyda'n gilydd. Byddai'n gwneud y gymhariaeth yn aml o bob wythnos yn y blynyddoedd dwytha, byddai'n licio fi yn ystod hanner y tymor mynd i Lundain. Ac oedden ni'n gwybod bod Jubilee Platinum Brenhines Baker ymlaen.
Mae dyna Jack yn undeb o parth iawn yn ardderchog i Lloegr. Gwydd, dwi'n gweld yn gallu dathlu fel cenedl y Saeson yma y frenhiniaeth oedd wedi para cyhyd o amser. Ond na i fynd ar y trywydd yna. Ond yr underground yr underground. Gallwch chi fynd ar y trena yma, no eye contact, peidiwch edrych ar eich gilydd, peidiwch cyfarch eich gilydd, peidiwch dweud bw na be wrth eich gilydd, da ni ar y tren, aston ni ar y Jubilee line gyda llaw. Tawel. Trena mawr oedd o'n neis, yr un newydd sbon. Ond, doedd ddim cymdeithas yna, a dim cyfrifoldeb tuag at yn gilydd. Nid metro nag underground ydi bywyd eglwys. Lle da ni'n mynd ar y tren, unwaith y Sul, lle does na ddim cysylltiad rhyngon ni, lle does na ddim cyfrifoldeb rhyngon ni a'n gilydd. Ond teulu Duw da ni, craidd Iesu Grist. A mae'r enweithio yn hyn ynddo. Oherwydd da ni'n aneffeithiol iawn yn aml iawn i feithrin y teimlad yma, dwi'n cael i chi. Da chi'n cael i fi? Gynnau gyfrifoldeb dros da chi. Da chi'n teimlo'n cyfrifoldeb dros da fi? Da chi'n mynd trwy gyfnod anodd, dwi eisiau helpu chi a'ch cryfau chi. Dwi'n mynd trwy gyfnod anodd. Da chi'n mynd i'n helpu. Da chi'n bod? Yr ymdeimlad yma o nid metro, nid underground, ond pobl Iesu Grist ar daith, yn y gwendid a'r cryfder gyda'n gilydd, i wasanaethu Duw a gwasanaethu ei gilydd. Mae gan ni rhywbeth sbesial yn y fan yma gan yr arglwydd. Ar y daith gyda'n gilydd. Ac mae'r anogaeth yma yn bwysig iawn. Gyda i adnod yma arall. Paul yn siarad efo Timotheus, lle mae'n dweud annog y Cristnogion eraill. Annog pwy i wneud daioni, i fod yn gyfoesog mewn gweithredoedd da, i fod yn hael ac yn barod i rannu, ac felly gael trysor iddynt ei hunain yn sylfaen sicr ar gyfer y dyfodol. I feddiannu'r bywyd, i fynd yn fywyd yn wir. Yr anogaeth yma o fewn i bobl Dduw. Da ni angen i ddynabod o, a da ni angen i weithredu o, a da ni angen i feithrin o yn plith ni. Mae gan Emrys, William Ambros, o'r smagog fynd, mae o'n canu. Di o'n yslein list at ydyn? O, dwi'n anghofio roed hwnnw. Ta waith. Mae'n sôn yn un o'i yna, dwi'n tynnu ti ar terfyn yma. Mae'n emyn Victorianaidd, da chi'n gwybod? O mor hoff yw cwmni'r brodyr. A chwiodd. Sydd â'i gwyneb tu ar wlad, heb un tafod yn gwenieithio, rhyw ffalsio i gwenieithio. Pobl yn ffalsio yn gilydd. Heb un tafod yn gwenieithio. Da ni'n ffalsio efo'n gilydd, pobl Iesu Grist. Heb un bron yn meithrin braf. Gwylith yn efoedd ar ei profiad ac sain hyder yn ei iaith. Teimlad hiraeth am ei cartref, caran sôn am ben y daith. Y syniad eto gan Emrys o Cristnogion cerdded gyda'i gilydd yn y bywyd hwn, drwy Iesu Grist, mae yna fywyd tragwyddo ar ôl i'r bywyd yma ddarfod. Ond da ni angen hyn hefo'n gilydd, nid ar wahân i'n gilydd. A mae Pant y Celyn yn annog Cristnogion mewn un pennill fel hyn. Gwelfennaid dos ymlaen, yw'r bryniau sydd ger llaw, un gronyn uwch, un gronyn mwy, na hwy a gwrddais draw. Da anghyffrediniaeth gais a thofnau maes ei hi, sy'n perit feddwl rhwystrau ddaw, yn fwy na'n rhwystrau fi. Pant Celyn dweud, come on, dowch chi annog yn gilydd, i garu Iesu, i ddilyn yr Iesu, ac i wasanaethu yr arglwydd Iesu. A mae'n fwy, na'n nefyd o'n bwysicach, ond yn y cyfnod yma, mae'n aruthrol bwysig i feithrin yr ymdeimlad yn yr eglwysi. O'n i'n edrych wythnos dwytha ar ystadegau yr enwadau traddodiadol yn Nghymru.
Ac o'na rhywun wedi sgwennu graff ac yn darogan fel man o'r ystadegau. Erbyn 2033 fydd yr enwad presbyteraidd wedi darfod yng Nghymru os ydy pethau'n parhau i ddrinio fel man. Ystadegau presbyteriaid, debyg i'r annibynnwyr, enwad traddodiadol ydy 16,000 yn byd eang. Yn byd eang. A drwy Gymru erbyn hyn, 16,000. 16,000 ar y llyfrau. Ar y llyfrau, da ni'n gwybod beth i ystyr ar y llyfrau. Ac mae'n dweud, os dim diriwiad yn parhau, mi fydd yr eglwys presbyteraidd ac yna yr annibynnwyr a'r gwledyddwyr yn darfod y 30au ganrif hon. A nes i edrych yn y gwaith ymchwil nes i yn trafod ystadegau 4 ganrif ar 15, ac yn 1882, mi oedd gan y Methodistiaid Palwynau 120,000 o aelodau yn yr eglwysi. Nath o dyfu hyd at y rhyfel byd gyntaf. Ac oedd 250,000 o wrandawyr yn y gwasanaethau. Oedd pawb oedd yn dod i'r capel ddim yn aelodau, ond oedd yn gwrando ar yr efengyl. 120,000 o aelodau, fel ar ei Gymru degu, a 250,000 o bobl Cymru. O fewn yr enwad Methodistiaid Palwynau, gwrando ar y neges. Mae pethau di newid yn byr sydanol erbyn 2022. Ond mae'r newyddion da ganddo ni i'w rannu, a'i gyhoeddi a'i fyw. A mae ganddo ni neges sydanol i'w cyflwyno i fyd anghennus, sydd angen a chawdwriaeth a chariad a gobaith a sicrwydd. A mae hwnnw i gael yn unig yn yr adrwydd Iesu Grist. Gadewch i ni feithrin yr ymdeimlad o gymuned Cristnogol gyda'r gilydd a rhannu'r newyddion da oherwydd mae Cymru angen clywed am Iesu. A dyna ni weld y daith, yr cwsyn chwyn, mae'r tren yn stopio yma efo Pregeth 6. Amen. Daith.